Ölüyorum galiba. Aşık, ambulans çağır hemen. Emredersiniz. Damat. Kızıma iyi bak. Babasını öldürmem pek hoşuna gitmeyecek. Nabız yok. Layığını buldu. Sen devletin askerine ne silah çekiyorsun lan? Hıyar. Dur Keşanlı dur. Sırası değil. Dur. Ambulans geliyor mu? Çağırdık komutanım, yoldadır. Burada durun. Ben bir savcıyla konuşacağım. Bundan böyle Sancar bile kurtaramaz seni. Gerizekalı herif. Allah kahretsin. Allah kahretsin. 150 jul. Hazır. Şimdi. 250 jul. Ne oluyor? Kaybediyoruz. Hazır. Şimdi. 300. Hazır. Şimdi. Öldü mü? Hayır, şimdilik kefeni yırttı. Kafasına kurşun girmiş, kafatasına saplanmış. Sinirlerin durumu kötü. Her şey olabilir. Peki. Uyanınca bakarız duruma. Anlaşıldı. Alo. Canım benim, ben Agah. Buyurun. Bizim bir kuş konacaktı oraya. Kondu mu acaba? Konan göçen bir şey yok efendim. Şimdiye çoktan konması gerekiyordu. Pilot benim eleman. Aradım, ondan da ses yok. Siz ulaşabildiniz mi kimseye? Biz de ulaşamadık. Çok önce burada olmaları gerekiyordu. Peki. Ben konuyla ilgileneceğim. Siz beklemede kalın. Ne diyeceğim ben Bahar'a? Sen yanlış bir şey yapmadın.
Adam pisliğin teki ise senin suçun ne komutanım? Yani bilmek zorunda değil komutanım. O ne demek? Böyle gözünün içine baka baka yalan mı söylesin? Bu kız babasının gerçek kimliğini biliyor mu? Nereden bilecek? Biz daha yeni öğrendik. Ay sıçayım böyle işe ya. Komutanım, Büyük Bey'in telefonu çalıyor. Komutanım. Agah, bu o adam. Açsak mı? Savcıyı mı bekleseydik? Ya da aç. Belki bir şey öğreniriz. Alo. Alo. Agah Bey. Yavuz. Yine çıktın karşıma. Canım benim. Kapattı. Komutanım adamı araştırıyorum. Ama çok garip. Ne ismi kayıtlı, ne cismi kayıtlı. Herif bir değişik. Hayalet gibi. Tamam sen yine de peşini bırakma. En ufak bir ipucu bile önemli. Emredersiniz komutanım. Duydu her şeyi diyorum. Öldürmek zorunda kaldım. Kimse gördü mü? Hayır, Cesedi kaybet. çok zor. Açıklayamazsın başka türlü. Kaybetmek zorundasın. Riske giremeyiz bu durumda. Tamam, halledeceğim. Bu arada dün gönderdiğim fotoğrafı inceledik. Fotoğraftaki adamın Paris'te büyük bir patlama organize edeceğini öğrendik. Ne? Adamı bulman lazım. Mestak'ta olduğu istihbaratı geldi. Acilen yerini öğrenmemiz gerekiyor. Bizimle irtibatta kal. Tamam. Komutanım. Aşık ben ne yaptım? Ben Bahar'a ne diyeceğim? Sizin suçunuz yok ki komutanım. Mesele o değil. Daha yeni ölümden döndü. Senin baban bir teröristti, ben de onu vurdum mu diyeceğim. Böyle bir şey nasıl denir ki? Komutanım ne yaptın? İyi misin? İyi miyim, bir şey yok. Bir bakayım mı komutanım? Yok vallahi. Öyle ufak bir şey değil, bayağı derin kesmiş. Hadi bir revire gidelim, ben bir bakayım. Hiç gerek yok, iyiyim ben.
Komutanım, dikiş atmamız lazım. Hadi gidelim. Gidelim hadi. Tamam. Erdem Erbay'a haber ver. Tamam, ben vereceğim. Fransızlara bir ders vermemiz gerekiyor. Bizim oradaki hücrelerden birini çökertmişler. Oradaki diğer hücreyle bağlantı kurarız. Emir Büyük Bey'den. Bizzat benim ilgilenmemi istedi. Beni oradaki hücreyle bağlantıya geçirebilir misin? Hallederim. Alo, Büyük Bey'den haber alamıyorum. ben de. Ele geçmiş olabilir. Bence çoktan öldü. Buluşmalıyız. Gerek yok, kuralları biliyorsun. Planlar aynen işliyor. Müdahale edeceklerdir. Peki. Büyük Bey'in asistanı Mestak'ta. Bulun ve temizleyin lütfen. Tamam efendim. Hemen işe koyuyoruz. Gel. Geçmiş olsun Yavuz. İyi misin? İyiyim, teşekkürler. Komutanım, Bahar'ın yanına mı gideceksin? ne diyeceğimi bilsem gideceğim de. Kız saatlerce toprağın altında nefessiz kaldı. Yani daha onu atlatamadan baban öldü nasıl denir bilmiyorum. Ya başkasından duyarsa? O çok kötü olur. Ne yapacağımı bilmiyorum komutanım. Yanında ol. Sana ihtiyacı var. Ama söylemekte acele etme. Fatma şimdi yanında. Tamam. Müsaadenizle. Bebek nerede? Güler ablanın yanında. O bebeğe bakıyor, ben de buraya geldim. Ya ben de sana zahmet verdim. Olur mu hiç öyle şey? Aşk olsun Bahar. Nasılsın? Eve gitmek istiyorum artık. Kuzum, yalnız kalamazsın şimdi. Efendim Yavuz? Bahar nasıl? İyi mi? Atlatabildin mi biraz? Atlatacak inşallah. Eve gitmek istiyor ama. Bir telefonu alabilir miyim? Seni istiyor. Yavuz, İyi misin? eve gitmek istiyorum artık. Ne işin var senin evde ya? O kadar şey atlattın. Evimde, yatağımda olmak istiyorum. Ben de senin yanında olmak istiyorum. Tamam o zaman. Ben buradan çıkarım, evde buluşuruz. Olur mu? Şimdi doktorla da konuşurum. Tamam. Sen nasıl daha iyi hissedeceksen öyle olsun. Doktor tamam derse evde buluşalım, tamam mı? Tamam. Hayırdır, nereye? Bu Orçun denen çocuk aradı komutanım. Onun yanına gidiyorum. Oğlum daha ne bulaşıyorsun şu adama? Bulaşmak değil de telefonda sesi yani iyi gibiydi. Güzel konuştu. Hani benden şikayetçi falan ya. Belki şikayetini geri alır diye ne bileyim işte. İyi tamam, dikkat et. Bak zaten ipin ucundasın, yakarsın kendini. Yok yok, merak etmeyin siz komutanım. Sevgili Çolak, her şeyi batırdın. Ama yine de birbirimize ihtiyacımız var. Maalesef.
Başında bekleyin. Uyanınca beni haberdar edin. Anlaşıldı. Sancar, dinle beni. Ne var, ne oldu bu saatte? Büyük Bey yok artık. Birileri benim peşimde. Agah'ı aradım ama ulaşamadım. Onu da ayıklamış olabilirler. Beni buradan çıkarman lazım. Ne? Büyük Bey? Büyük Bey öldü. Ya da yakalandı bilmiyorum. Birileri peşimde. Benim de ölmemi istiyorlar. Neredesin? Mestak. Tamam, sakin ol. Birini gönderip aldıracağım seni. Mestak Otel'e geçip bekle. Sana güvenebilir miyim? Benden başka hiç kimseye güvenemezsin. Benden haber bekle. Gel. Başçavuş Şentürk. Komutanım, istihbarat şubeden Metin Bey sizinle görüşmek istiyor. Gelsin. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şöyle buyurun. Sizinle konuşmamız gereken çok önemli bir husus var. Buyurun. Dünyaca ünlü bir iş adamının terör ağının en üstünde olması kimsenin aklının ucundan bile geçmez. Adam öz kızını bile gözden çıkarmış. Bir kere ipin ucu kaçınca tabii kötülükte sınır tanımıyorlar. Yalnız bu durum ortaya çıkarsa o dediğiniz bu kadar kolay olmayabilir Erdem Yarbay'ım. Nasıl yani? Adamın yurt dışı bağlantıları olduğu kesin. Bu bağlantıları tek tek ortaya çıkarmamız lazım. Oluşturduğu örgütü tüm kademeleriyle çökertmemiz gerekiyor. Şu aşamada üzerimize gelecekleri kesin. Çalışmalarımızı engellemek için ellerinden gelen her şeyi yapacaklardır. Peki ne öneriyorsunuz? Bir çözüm planınız var mı? Tabii ki. Bütün sorumluluk bizde. Ne gerekiyorsa hallederiz. Devletimizin bekası için böylesi daha uygun. Anlıyorum. Ben operasyonu başlattım bile. Müsaadenizle. Bu ne ya? Ne oldu, iyi misin? Ben iyiyim, iyiyim. Ne oldu, vuruldun mu? Bir şey mi oldu? Bu ne ya? Ben iyiyim. Ufak bir sıyrık bir şey yok. Sen? İyiyim, gel. Sınır komşusu Reyhanlı ilçesindeki askeri Bir şey yok. bugün de sürdü. Sınır Gel. hattındaki askeri iş makinelerinin gün boyunca mevzi kazdıkları görüldü. İdlib'deki çatışmasızlık bölgesine yönelik intikal kapsamında
Hatay'a getirilen otobüslerin etrafının 3 metrelik toprakla çevrili O kadar korktum ki. Sınır hattının bazı yerlerine ise Bir daha buradan çıkış yok dedim. kullanılarak kurşun geçirmez akordeon bariyerleri örüldü. Ama Yavuz ne pahasına olursa olsun gelir beni buradan çıkarır dedim. Askeri araçların bulunduğu 10 araçlık konvoy Gelmedin mi, çıkarmadın mı? Suriye sınır hattı istikametine doğru hareket etti. İyi ki geldin. Genelkurmay Başkanlığı'nca Astana süreci İyi ki varsın. kapsamında İdlib'de gerginliği azaltma bölgesinde görev yapacak Türk Silahlı Kuvvetleri 12 Ekim'den itibaren gözlem noktalarının başladığı bildirilmiştir. Her şey güzel olacak, merak etme. Bir son dakika gelişmesi için muhabirimiz Can Ozan'a bağlanıyoruz. Cezaevi aracından kaçan Mahfi Murat Kayhan ve Oktay Kara'yı arama çalışmaları... Bir daha seni hiç göremeyeceğim sandım. Ben seni o kör kuyulara bırakır mıyım hiç? Sıradaki haberimiz İstanbul'da özel bir hastanede yaşanan yangının ardından... Bana bunu kim yaptı? İsyan görüntüleriyle devam. Bulabildin mi bir şey? Otobüslerin etrafının 3 metrelik toprakla çevrili olduğu dikkat çekti. Sınır hattının bazı yerlerine ise askeri iş makineleri kullanılarak kurşun geçirmez akordeon bariyerleri örüldü. Öte yandan zırhlı personel taşıyıcılarla askeri araçların bulunduğu 10 araçlı konvoy ilçeye varmalarının ardından Suriye sınır hattı... Hayat bize bazen kötü sürprizler hazırlar var. Evet. Farkındayım. İdlib'de gerginliği azaltma bölgesinde görev yapacak Türk Silahlı Kuvvetleri. Bazen en sevdiğimiz bile tanıyamayız. Yavuz ne olur geveleyip durma hadi söyle. Sayın seyirciler, az önce aldığımız bir habere göre ünlü iş adamı Yıldırım Kutlu kızını ziyaret ettiği Karabayır'da aracından ölü bulundu. Görgü tanıkları saldırganın ateş ettikten sonra olay yerinden uzaklaştığını söylüyor. Saldırının bir terör saldırısı olup olmadığına dair henüz bir açıklama yapılmadı. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Rahat. Komutanım, ne oluyor? Az önce haberde çıktı. Her şey haberdeki gibi oldu. Siz hiçbir şey duymadınız, görmediniz, bilmiyorsunuz. Anlaşıldı mı? Neyi bilmiyoruz komutanım? Güzel. Yavuz Üsteğmen'im, onun haberi var mı? Eyvah. Hemen haber vermem lazım. Baba. Tamam, sakin ol Bahar. Sen biliyordun. Sen bunu söylemek için geldin buraya. Ben hiçbir şey bilmiyordum Bahar. Şimdi öğrendim, bir sakin ol. Sakin olamam. Sakin olamam anladın mı? Benim babam öldü. Sakin olamam ben. Tamam, gel. Tamam, bir otur. Hadi. Hadi otur lütfen. Tamam. Anne. Benim annemi aramam lazım. Yavuz, sakın Bahar'a bir şey söyleme. Hiçbir şey. Yıldırım Kutlu arabasında ölü bulundu. Detayları gelince konuşuruz. Komutanım gördüm. İşin kötüsü benle beraber Bahar da gördü. Üzgünüm. Ama böyle olması lazım. Sakın ağzını açma. Emredersiniz. Bahar nereye? Babama! Bahar dur! Dur! Nereye gidiyorsun? Bilmiyorum. O neredeyse oraya gidiyorum. Tamam, bir sakin ol. Bir sakin olun, tamam mı? Ne olur beni ona götür. Yalvarırım ona. Ne olur götür beni ona.
Hayır, neyi bekliyoruz ben anlamadım şu anda. Ya bekle biraz. Konuşacaklarımız var. Neyi bekleyeyim ya? Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Hayırdır? Düğün davetiyenizi vermek için mi çağırdınız beni? Abi bir otursana şuraya. Vallahi ben de onu merak ediyorum. Otur abi otur. Yalan söyledim adama ya. Kaç yıllık kocama yalan söyledim. İçim yiyor. Ama abla yani sen bilirsin ama duyunca daha kötü olacak. Olur tabii. Erdem'in yüzüne bakamıyorum. Bakamayacağım da. Araya bir kere yalan girdi mi? Yine girer, yine girer. Anlat o zaman her şeyi. Ya Nazlı'ya bir iki bağırır çağırır, küser de. Ya Ateş? Ateş ne olacak? Yakar vallahi çocuğu. Adını boşa ateş koymamışlar. Yanacak demek ki. Of. Ne yapacağım bilmiyorum. Merhaba hanımlar. Hoş geldin abi. Hoş geldin hayatım. Hoş bulduk. Aç mısın? Açım. Hem de çok ama hiç yiyesim yok. Sen nasılsın Fatma? Bebek nerede? Az önce uyuttum zar zor. İyi. Bakın ben çok sıkıldım sizden. Ben de ikinizden sıkıldım. Asıl ben ikinizden sıkıldım be. Kesin. Siz susacaksınız, ben konuşacağım. Bak Ateş, Nazlı'yla bizim aramızda bir şey olmadı. Ha, bu aranızda bir şey olmamış hali yani. Aranızda bir şey olsa ne olacak acaba Allah muhafaza? Ne demeye çalışıyorsun sen ya? Nazlı her şeyi seni kıskandırmak için yaptı. Biz Nazlı'yla sevgili falan değiliz. Bakın ben gerçekten aranızda kalmaktan sıkıldım. Siz seviyorsunuz birbirinizi. İnat etmeyin. Sevmiyor musun Nazlı sen bu adamı? Nesini seveceğim bunun be? Sus lan kurbağa, kafandan kurup durma. O benim komutanımın kızı, neyini seveyim ben onu? Al işte bak. Yine aynı şeyi yapıyor. Madem tırsıyordun niye girdin bu işin içine? Ne tırsması kızım, biz havan topuna kafa atan adamız. Aşktan sevdadan mı kaçacağım ben? Sen beni yarı yolda bıraktın mı bırakmadın mı? Evet bıraktım. Sor ama niye bıraktım? Niye bıraktın? Ben de bilmiyorum. Ben her şeyi bilmek zorunda mıyım? Ben sana söyleyeyim. Tırsıyorsun çünkü. Bak. Dua et. Dua et. Dua et ne? Dua et, o gözlerin çok güzel. Yoksa çok fena yapardım seni. Ha. Akıllı ol. Öyledir. Anneanneme çekmiş gözlerim. Sen şimdi beni Orçun'la kıskandırdın mı? Yani kandırdın beni ha? Öyle bir şey yok. Hı. Kıskandın mı? Beynimde uğur çıktı. Ciğerlerim soldu. Yapılır mı lan bu bana? Allah az bile yapmışım. Orçun hemen çözün. Orçun nerede? Vay arkadaş. Adı Orçun olan birinden böyle bir delikanlılık performansı akıl alır değil. Adamın içinden Abdurrahman çıktı ya. Ne saçmalıyorsun sen ya? Ya saçmalamıyorum. Sadece böyle fazla mutlu olunca herhalde biraz şey salgıladım. Adrenalin. Yalnız o adrenalin değil, serotonin. Yani mutluluk hormonundan bahsediyorsan. 7/24 adrenalin salgıladığımız için serotoninle karıştırmam normal. Sence bunun bir önemi var mı? Yok aslında.
Sen neden yemiyorsun? İştahım yok. Neden? Bilmem. Ne oldu? Kıvranıyorsun, hadi anlat. Yok. Vallahi bir şey yok. Bak bir daha sormayacağım Güler. Erdem. Ben bir konuda sana yalan söyledim. Sen bana yalan söyledin. Hangi konuda? Nazlı. Ateş'le konuşuyorlardı. Orçun da Ateş'i kıskandırmak için kullanıyormuş. Özür dilerim. Dur ne yapıyorsun? Bir gören olacak. Ne yani biraz böyle kokunu içime çeksem ne olur ki sanki? Ayrıca bu Orçun meselesinin patlamış olması bizim aramızdaki buzları çözdüğümüz anlamına gelmiyor. Ağır ol biraz. Buzlar problem değil. Ateş burada çözeriz. Sen beni özlemedin mi? Zaten bir tane fotoğrafımız vardı. Her gün o fotoğrafa bakıp ağladım biliyor musun? Hadi ya. Ne yapacağız peki? Halledeceğiz. Babam duymasın yalnız. Güzel olacak her şey. Yok, hiçbir yerde yok. Kimse görmemiş Fazıl'ı. Nasıl yok? Bana sormadan bir yere nasıl gider bu adam? İşim var onunla. Bulun şunu. Dışarıda da yok. Gittiğini kimse görmemiş. Aramaya devam edin. Ne oluyor, bu gürültü ne? Fazıl yok ortada. Gördün mü sen? Hayır, görmedim. Neredeydin? Odamda uyuyordum. Bu ne? Aa, bilmiyorum. Nereden bulaşmış ki? Sen niye arıyorsun Fazıl'ı? Acil mi? Çok acil. Mestak'a gidip birini alması lazım. Tamam, ben hallederim. Bu iş seni aşar. Hayır, aşmaz. Ben Fazıl'dan daha iyi yapabilirim. Kendimi göstermeme izin ver. Hem kim bilir Fazıl ne zaman gelecek? Bana bir şans ver. Hemen yola çıkman gerek. Tamam, hemen hazırlanırım. Adam kim? Sen yola çık. Ben söyleyeceğim. Tamam, hazırlanıyorum hemen. Eğer şahıs babanızsa söylemeniz gerekiyor. Tamam. Yapabilecek misin? Yapacağım.
Babanız mı? Baba. Baba. Hadi yeter. Hadi. Tamam hadi gel. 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 Bahar. Bahar! Bahar! Hemşire, doktor! Biri baksın! Hemşire! Doktor, biri baksın! Tamam. Hatırası var. Kaybolmasın. Hoş geldin. Pek hoş gelmedim. Yıldırım Bey'i kaybettik. Biliyoruz. O yüzden buradasın. İşleri benim devralmamı isteyeceksiniz herhalde. Henüz öyle bir karar almadık. Başka aday da mı var? Evet. Ailemiz öyle bir karar vermedi. Senin bu keşmekeşi yönetebileceğine inanmamız lazım. Benden bir şey isteyeceksiniz. Evet. Onlar bizim çok önem verdiğimiz büyüğümüzü öldürdüler. Bunun karşılığı olmalı. Kimi istersiniz? Bizim büyüğümüzü öldürdülerse biz de onlardan alabileceğimiz en yüksek rütbeli askeri almalıyız. Kim? Korhan Paşa. Bölgede olduğu bilgisini aldık. Git, cesetini getir. Zor bir şey istiyorsunuz. Hem de çok zor. Ama yapmak için uğraşacağım. İşi bitirdiğinde biz seninle irtibata geçeriz. Anlaşıldı. Canım benim.